Dzień dobry albo dobry wieczór, zależy od kiedy to oglądacie. Mamy następną szolka tyju i muszę mu powiedzieć, że dzisiaj, że jest fest w Zoce, bo mam takiego hopa sam, który mnie, że tak powiem, no pod każdym względem pasuje jako taki richtig Ślązok, który wszystkiego się chyto, żeby przeżyć, robić, a jeszcze ma czas na to, żeby swoja pasja, swoje hobby robić ku dobru wszystkich. Jest to Eugen Kluczniok, który ma na sumieniu produkcja filmów. Jakbyście tak wejrzeli tutaj na ten stół, to są filmy, które on wyprodukował przy pomocy kamery, swojego talentu i paru ludzi, którzy poradzą go dać po śląsku. Jest tu taki Byzu, jest tu, jak to są te słynniejsze są, panie Kluczniok? No, jadymy. No, Taka sprawa. Ja muszę najpierw powiedzieć wszystkim słuchaczom, No. witam wszystkich. No, Będę ale nie rzeczywiście. dopuścił do słowa normalnie. No, oczywiście. Witam wszystkich. Pierwszy raz ja tutaj w tej telewizji. Myślę, że puszczą kiedyś z tych filmów, to sobie obejrzycie jeszcze, jeżeli kiedyś nie widział. Pierwszy był jak przed wojną. W 2004 roku zrobiony. Zawarli wtedy kopalnię dybyńską, a ja robił, wkurzyli mnie jak pierun, nie? Bo to harstwo takie. Drugą kopalnię z zapasami węgla po piaście zniszczyli, nie? Teraz importują takie węgiel z Ukrainy. No ale to już tam jedni mieli w tym swój interes. Na festiwalu w Gdyni był ten film, zakwalifikował się. Otwierał TVP Kultura, a razem z Kucem mieliśmy tam taki program, który Torbicka prowadziła na żywo. No są to fajne wspomnienia. No i to są wszystko pełnometrażowe filmy, wszystkie dotyczą Śląska. No staramy się, ja to tak wymyślą tego, ale ja to nie ma sum do tego, bo to nie ma człowiek w stanie sam zrobić, nie? Tam w klubie filmu niezależnego w Rybniku, tam Mirek Ropiak jest taki synek, który się tym kamerą bawi właśnie i montażem i wszystkim, a ja zaś to wszystko wymyślą, muzyka robię, aktorów szukam. No musicie też padać, co to są za aktory? To są zawodowe aktory? Tu jest ciekawa sprawa, nie? Bo przy tym filmie pierwszemu, jak przed wojną, no to ja sobie tak dokładnie przygotował scenariusz, wszystko, bo to tam nie będę gadać, jak to do tego doszło, no bo tam miał kontakt z tym klubem filmu niezależnego, tam z filmem raczej nikt nie miał kontaktu, ja żeś tak w drugim zawodzie muzykiem. No i kiedy żeś tam tak był, bo tam robił muzykę im do takiego serialu tam i napisz co, jak coś widzisz, nie? Bo mi się tam nie podobały te ich produkcje. No i tak grubo nam zawarli i jak tam potem żeś widział, jak te złodzieje to szabrują, wynoszą w tych miechach, te resztki węgla zbierają złom, tną, kradną. No i tak mi się to fajnie napisało, ten scenariusz tak jak należy, nie? Baba przeczytała dziołcha, ale to może być fajny film, go dają, nie? No, tytuł. To było ciekawe z tym tytułem, jak przed wojną. Bo kiedy przy oknie teściowo moja stoi, ona na mnie w tym filmie tam na początku razem z teściem, tam siedzi sobie na ławce. Patrzę bez okna i dwóch takich cisło te koła, jakieś szwele tam wieźli, miechy, nie, takie. Ona do Fadżgena, jak przed wojną. A pamiętała też takie czasy bezrobocia i tego. No i to mi tak utkwiło w łepie, nie? No i ten tytuł tak powstał. No. Na premierze tego filmu był Kazimierz Kuc. Panie chłopie, skądeście się wyczas, jak ja bym miał tyle lat, co ty, to robię właśnie to, co ty robisz. No i potem festiwal Gdynia, TVP Kultura, po różnych telewizjach ten film się rozszło po całym świecie. Z tego filmu jestem zadowolony, to jest pora godzina i pora minut tło. Grzegorz Stasiak tam grał. Bo to jest mieszkanie tam Ludzie, no, ze werchu. tak. I to było ciekawe, bo ja potem jak napisał ten scenariusz, to do Grzegorza dzwonię, bo się znaliśmy już ze sceny, nie? Grzegorz zagrał za darmo w filmie. No to no, muszę wiedzieć w czym, nie? Posłałem mu mailem ten scenariusz, to za godzinę już dzwonił, kiedy kręcimy, nie? No i tego. No bardzo fajnie. I ten z Grzegorzem my dość sporo tych filmów zrobili i teraz on już coś robi w radiu, to ma inne kłopoty, już teraz w tych ostatnich filmach dwóch nie grał. No ale Stasiak nie jest z zawodu aktorem. No on się tak robił, nie? Ja, ale szkołów nie ma. Szkołów nie ma, No bo wiem, bo ja go na werku robił, no, ale
jest lepszy niż niejeden zawodowy aktor, bo miałeś do czynienia, bo na tych festiwalach poznawał się różnych ludzi i co ciekawe, ja nigdy żadnego z tych zawodowców nie poprosił, żeby u mnie zagrali w którymś filmie, nie? Czy Janeczek. On z Ameryki wrócił tego. On grał kiedyś Wicie Pawlaka w samych swoich, nie? No, To grał w 2 moich filmach, grał w Bajzlu po polsku i w Wyzuchu 2. No i on, tu teraz pod Warszawą mieszko trochę dali, bo mieszkał w Bielsku, to nie miał tyle problemów, żeby się tutaj dojechać. No a teraz w następnym filmie to mam tutaj zamiar robić, nie wiem jak mi to będzie w tym roku. To zaś akces zgłosił do tego. To No ale oni też robią tak jak wszyscy, za free. No i przecież ja im nie zapłacę, bo z czego? No nie, no to oni to robią z serca, a nie do geltu. No tak, no jak najbardziej. No a Marzena Kipiel sztuka, nie? No, ta żona Wertka, nie? Z Kieckich. No. Tak samo na festiwalu my ją poznali, ona słowa po śląsku ta Jocha nie zna, nie? No. A ona chce w tym filmie grać i ona choćby dopłaciła tego, bo one się tak to spodobało normalnie i no, to w tym jednym filmie zagrała. No był problem, nie? Bo to No ja, bo z tym językiem można się umiał też nauczyć, Tak. ale ciężko ten akcent. Ja jednego aktora takiego, nie Ślązoka widział, co dobrze godał po śląsku na scenie, to z Polter Abentu, ten co główną rolę grał. Jest taki teatr Polter Abent. nie kontaktuję. Nie kontaktuje. A to nie, no ale to tam jest. No ale to mało się kiedy nauczył, bo ja, na przykład Jurek Cnota to od 3 filmu we wszystkich grał, bo On też pierwszy poradził. w filmie to ja go nie znał jeszcze. To, znał, bo znał, wiedział kiedy to jest, ale my nigdy nie mieli kontaktu. Potem my film Msza nakręcili. No i to, że tak wtedy, że muzyka moja wykorzystali do filmu o Kucu, to tam Sando kręcił taki film, Druga twarz reżysera K. Nie? I tam moja muzyka Warszawa wykorzystała do tego filmu. No i na tej premierze by w Katowicach w Realcie tam spotkał Cnotu i dałem mu zaproszenie, żeby przyjechać na msza, na premiera tego filmu. Nie? No on przyjechał. Nie? Po scenie wylazł na scena i padł w następnych filmach, to ja będę grał za darmo u Kluczioka. Nie? No i... To jest najlepsza reklama do waszych filmów. No i tak cały czas grał. A potem my Kantpol kręcili, tego takiej mafii węglowej, nie? Też tam Grzegorz Stasiak tego, no. Bo on aktor zawodowy. On przyzwyczajony nauczyć się roli, przyzwyczajony wszystkiego, nie? A ja no w tym pierwszym filmie, że zrobił błąd, że pisał scenariusz tak, jak to ma wyglądać. Listy dialogowe, wszystko. Tego amatorami robić. Oni potem to uczyli na pamięć, a potem recytował, żeby się nie pomylić i tego. To było śmieszne. Nie, Nie było tej natury. Odstąpiłem od tego. Teraz żaden nie ma napisane, Tekstu? co mogło dać i na oczym. I no o czym mogą dać? Tak. W krótkich słowach i oni się naturalnie gadają po swojemu i to przeważnie siadał pierwszy raz. A Jurek do tego przyzwyczajony nie był, nie? My tutaj zaczynamy kręcić, a on stoi i patrzy, bo nie wie, co mu powiedzieć. Ja mu Kiedy? go dosyłem, no ruszaj się też coś, albo się odezwę, bo my już kręcimy, nie? No, ale potem zajarzył to dość prędko, o co się rozchodzi i mu się to też podobało. No, i od tego filmu też Jurek Haberstroch tam zaczął grać. On tak te karczmy piwne i tak nieszczęśliwe. Zeszłego roku my go pochowali, nie? Tam prąd poraził, 72 lata. No to ten wnosił bardzo dużo wesołego do wszystkiego. No a w ostatnim filmie drugiej zaś Ruda Śląska się odezwała, Marian Makula się włączył. No, Tego. Marian Szukiefe znany i to sam jest taką ikona Rudy, śląska No ikona tak, on już mi Rudy. kiedyś godał, że nie by zagrał w filmie. No to jak się zwrócił do niego, bo pasował osobowościowo i tego. No i No, on, film ma bardzo wysokie oceny. To jest film, tu jest fajnie w tym on też filmie co właśnie. prawda nie jest Schauspieler i no on jest magister historii. On jest historyk, tak. No, magister historii, niektórzy myślą, że on Schauspieler i wice poradził o sprawę. Nie, to mało kto wie, on jest magister historii. No ale ja go wykorzystał właśnie do takich... A poradzi grać, jak nie jeden aktor nie poradzi. No, bo tutaj takie elementy historyczne w tym filmie są ujęte, nie? Trochę, no to Marian to tam opracował wszystko. No tu jest zaś Ruda Śląska, Chmielarski. Drugiego znają, on tam sklep myśliwski. No to on w tych 2 filmach grał, w Powołaniu i tu jest fajnie. Bardzo charakterystyczna postać o takim radiowym głosie. No dobra, to ja wam powiem coś takiego, że dawno nie miał
tak fajnego spotkaniach z wami. Taki tref to ja bym chciał mieć dziennie. Powiem jeszcze jedno, że co mnie fascynuje u was, to że wy tak, subwencji, dotacji, wsparcia od państwa nie A dostawacie. szkoda, ani złotka. Kto to? Nie dostawacie. Kultura śląsko robicie na wysokim poziomie. Ja by padło, to jest ta, bo się niekiedy zda, że taki film amatorski to jest byle co. Nie. Tymi środkami, jak wy macie, to moim zdaniem to jest Hochkultura, jak go dają Niemcy, czyli ta wysoka kultura. Bo tak, nie potrzebujecie żadnego wsparcia, nie potrzebujecie żadnych tam ekstra zasilań, a wasze płyty się sprzedawają, wasza sława sięgnęła pół Europy, bo z tego co wiem, to ostatnio mój kamrat z Hamburga się mnie dopytywał o te wasze filmy, nie? I to on na przykład więcej o tych filmach wiedział jak ja. Jak ja. Bo ja tam Byzu, to tam tego spotkał was tutaj, jak było mszowe puszczano we Patrii, nie? Bo to tam też Ruch Autonomii Śląska organizował. No i stąd ten mój pomysł, żeby was tu zaprosić. I teraz kiwą Gryfnia, ale to Gryfnie dziękuję za to, co wy robicie. Za to, co robicie. I Gryfnie wam dziękuję za to, żeście chcieli tutaj przyjść. Bo to, jakby powiedzieć, mnie też nobilituje, że mam takiego człowieka za swojego znajomego. Dziękuję, na tym bych skończył. Ja też dziękuję wszystkim. Do następnego razu. Jeżeli Do się następnego trafi. razu. Na dzisiaj to by było tyle. Zacnie zapraszam do oglądania zaś.